Tunia hi The Last Man on Earth kiti science fiction comedy web series episode masapen ana sei u hite. Hiche thusim hi nuijat jong aum in, langkhat a igel le tha nopnop jong aum in ahi. Ajeh chu nangin jong gagel le chun, khovel a tua imu ho, gari mantam tah, jeep le car mantam tah ho, phone mantam tah, neh ding, don ding, dukan a um ho jouse hi anei umlou a, nang bouseh um hile chun, itobang a hinkho namang tadem? Hitobang a chun, khovel a mi jouse chu virus khat jeh in amang gam tauvin, Miller kitipa bouseh hi aum tan ahi. Miller in jong, ama bang a hingdoh, ama bang a achang a hingdoh aum kha dem atin, state chom chom, country chom chom ho a hi ache in, mi agahol le jin, alhunna gam ho chu map khat na hin X mark ajih pehpeh jin ahile, a map jong chu X mark adim jeng tan ahi. Achena lampi jouse a notice board ho a chun, "Alive in Tucson" ajih jin ahi. Ajeh chu ama tobang a hingdoh aum kha ahile, Tucson mun a jong ahingdoh aum e ti ahetna ding uva ajih ji ahi. Hiti chun Miller chun Tucson mun a in thupi pen, in hoi pen mun khat a chun aum tan, in chom chom ho a chu agavah lele jin, painting thupi tahtah ho, painting mantam tahtah ho chu agachom khom jin, ama umna in a chun akoi khom jin ahi. Thilse bol henlang, thilpha bol henlang, ipi bol jongle, aphoh ding, aman ding, ajep ding umlou ahi jeh chun, Miller chu anopnop abol in, anopnop dan a aum in ahi. Underpant pum a dukan ho a ache jin, dukan kot ho jong hong lou in, pistol khat na hi glass ho chu akap keh tho jin, asunga alut in, neh dinga adoi ho chu akilah in, abang khat chu tolsena ho a anei jin, dukan sunga DVD cassette kikoina mun ho a chun, adult movie ho, adult video ho vet ding, adult magazine ho jat chom chom tamtah hi achom khom jin ahi. Miller chun achesuh achetou seh le, lampam dukan mun khat na numei lim a statue kikoi khat chu ave jiji in ahi. Miller chu achangseh a aum pehna anopnop abol thei vangin, langkhat na hi a lonely lheh in, hiche ho alunghel ho abeina dingin atha nopnop theina ding thil abol in, glass tamtah atung in, asep keh jin, abang khat le car khat le car khat akitatosah in, hiti chun thil jat chom chom abol jin ahi. Phat chomkhat jouvin a birthday nikho ahung hitan ahile, koima dang umlou ahitah jeh chun, achangseh a a birthday amang in, masanga insung kimtah a ana man lai ho ageldoh in, a insung mi angai lheh in ahi. Miller chu jan seh le atao jin, Pathen koma numei khat eipen atin athum jing jin ahi. Hiti chun lha nga lang ahitan, Miller chun athil nehna, adonna, abom ahoh ho chu insunga hi amoh koi thang jin, a insung chu anen deh in athang lheh jengin ahi. Miller chun bathtub khat na hi ju dimsetna asung in, ju lah a chu ama akijam in, adon nom phat le akijamna ju tui chu adon jin, akom a swimming pool jong chu jun thah eh thahna dingin akisem in, angol abang jeng tan ahi. Miller chun ball ho a hi mi mailim ajih jin, hiche ball ho chu aloi ho danin agel in ahoupi jin ahi. Nikhat hi Miller jong statue numei lim a kisem kom a chu ache in, agah koi jin ahile, statue khut ahung kile lhah phat na chun Miller chu alungnom mo lheh in ahi. Miller jong akigel in, kithat dingin gari atol in ache tan, mun khat na chun aloi ho banga ahoupi ji ball ho chu akoi jin, "Nangho hi mihem nahi pouve, kahou jongle neihoupi pouve," atin, gari a chun atoudoh in, bang chu atagu tan, gari chu hatol a atol in ahile, agal lang a chun mei kitih khu hi amu phat in aman jong gari chu gangtah a akham in, meikhu umna lang chu adel phei tan ahi. Amun a chun numei van tamtah kipho chu amun ahile, kidang asa lheh in, langkhat na kipah jong akipah lheh in ahi. Miller jong akipah behseh jeh chun, numei van chu akichoi jin, tol a chun amit asing in akijam in ahile, numei hoitah khat hin ahin kiss dan hin amutan, ama jong amit agah hah in ahile, numeinu chu achom ana hi kit tan ahi. Miller in jong, "Tua ei kiss nu numeinu chu hoiya um hitam?" atin ahile, numeinu chun, "Kei tilou numei dang aumpoi," atipeh in ahi. Numeinu min hi Carol kiti ahi. Miller chun Carol chu houpi pum in ol ol in anai phei jin ahile, Carol chun asakhao a kona pistol aladoh in Miller chu akap gon ahile, Miller jong kichatah in akhut teni hi adom in ahi. Miller in niseh a angaichat jing, ataoseh le Pathen koma numei athum jing chu amutan, ahivangin ama sanga tah jo, amel jong hoi behseh lou ahijeh chun, akoma numei aum tah vangin akipah thei deh kit pon ahi. Carol chun Miller koma, "Alive in Tucson kijih kamu jeh a kahung ahi," atin, akihouhou lhon in ahile, Miller chun a in a hung dingin invite abol in, gari a atou lhon in Miller umna in ajon lhon tan ahi. Chomkhat jou ahin, traffic light umna ahin pha lhon tan ahile, Carol chun Miller koma, "Green light ahi, nanga ding ahi," atin ahile, Miller in jong, "Koima dang umlou, eini bouseh kihi a, ipi dinga traffic rule kifollow ding ham?" atin ahile, Carol chu anom pon, green light ahi angasah in, green light ahi phat in, gari dang hung lhai ve tabang a khu, ajeh lang avei lang chu ave lhon in, alhai pan kit lhon in ahi. Chomkhat jou in Miller umna in alhung lhon tan ahile, Miller in umna insung chu athang deh in, in a chun swimming pool ni aum in, swimming pool khat a chun jun le eh thahna a amang in, swimming pool khat chu nenkholna a ana mang in ahi. Carol chun Miller umna in ho chu ave lele in, chomkhat jou in Miller in Carol chu ahin puidohna mun a chun aga nungthah kit tan ahi. Ajing jingkah in Miller chu ahin kithoudoh in ahile, a insung a chun Carol in anen ho chu plastic sung khat na ana koi chu amutan, aman jong Carol kom a chun, "Ka insunga nahin lut ding neiseipeh mo ham, ipi dinga kahet louva nalut ham?" atin ahile, Carol jong lunghang tah in plastic sunga anen ho chu a insung a chun aban thinlhah kit in ahi. Chuin Miller in jong Carol chu akham in, chomkhat jou in supermarket a che dingin ahin lhaidoh kit lhon tan ahi. Miller chun supermarket mai a gari akham in ahile, Carol chun, "Ipi dinga handicraft ho parking a gari nakham ham? Mun chom deu khat na kham in," atin aseijin ahile, Miller chun, "Khovel a eini bouseh kium a gari inop nopna a kikham ta jongle ipi khoh ding ham?" atin aseijin ahile, Carol in, "Chuchu hithei ponte, eini bouseh kium jongle adih chu ijui ding ahi," atin asei teitei jin ahile, Miller jong alunghan phat in gari chu hatol a atol in supermarket sung a chun atol lut in ahi. Hiti chun Miller le Carol jong niseh in aumkhom ji lhon in, Carol chun Miller chu lupkhompi ding, sex nei dingin atem ji in ahivangin Miller chu anom ji pon ahi. Nikhat hi Carol in avan jouse ahin kipoh in Miller kom a chun, "Kei jong nang in koma in khat na hi kaum ding ahi," atin ahile, Miller chun Carol chu aumsah nomlou jeh chun, "Mingol eihisah sah na ding," atin, Carol masang a chun atoka asut in ahile, Carol chun imacha khohsa louvin Miller chu ahoupi ngai bangin ahoupi jing in ahile, Miller in jong atoka chu akaito kit tan ahi. Chuin Carol in jong Miller in koma in khat na chun avan ho akithah lut in ahile, tui aumlou jeh chun Miller koma, "Tui neikaito peh in," atin ahin seijin ahile, Miller chu anom pon ahi. Chuphat in Carol in jong Miller bol bangbang a chun, ama in swimming pool a chun jun thahna ding, eh thahna ding akisem go tan ahile, Miller in jong pipe ho agala in Carol a ding tui a insung a chun akailut peh tan ahile, Carol chu akipah lheh in Miller kom a chun jan le ama in a an ne dingin invite abol in ahi. Jan ahung hitan, Miller le Carol jong bu neh puma akihou lhon in, Carol chun, "Pathen in eini hi ajeh neitah a eikoi ahi," atin, akihou limlim lhon in ahile, Miller jong Carol toh lupkhom ding, sex nei ding anom tan ahi. Ahivangin Carol chun, "Kichenna umlou a kei pasal toh kalumkhom nompoi," atin, Miller kom a chun propose bol dingin asei kit tan ahi. Miller in jong Carol chu propose abol in ahile, Carol jong kipah tah in ahin noppeh tan. Chuphat in Miller jong kipah tah in jinga marriage nei ding gelpum in a in langa akile kit tan ahi. Hichan ahin first episode akichai jin, aban kit phat le episode hi aban ban a ina sei diu ahi.